Assalamualaikum Bunda, hari ini saya akan membuat corn dog ya Bunda. Langkah pertama, masukkan gula pasir dan fermipan. Tambahkan air hangat. Kita aduk-aduk ya Bunda. Kita tunggu hingga mengembang. Setelah berbuih seperti ini, kita masukkan ke dalam tepung. Kita aduk-aduk merata ya Bunda. Setelah tercampur rata adonan, kita tutup dengan plastik wrap. Kita tunggu 30 menit ya Bunda. Kita tusuk sosis dan juga keju mozzarella. Seperti ini kita sisihkan ya Bunda. Setelah